Nyenicubahiro, ino ntara ni intara yifashe neza mu mugambwe CNDD-FDD, guhera mu Kayanza hari Ibusangana gushika hariya Ibwambarangwe mu Kirundo, amahoro n'umutekano birakwiye. Abagumyabanga, abenegihugu muri rusangi bari ku kivi kandi bariko barakora ku murindi udasanzwe, bitabira ka kamo mwabateye, na cane cane twerekeza muri ya mbona kazoza y'igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060. Abenegihugu rero mu ntara ya Butanyerera bari ku kivi cane, na cane cane kuri bimwe twemera. Murazi yuko mwateye iteka igiterwa c'ivoka, mukigira igiterwa njabukamazi. None Abanyabutanyerera bari ku kivi. Mu myaka 5, nta nkeka, za toni 1,000,000 ni mpaka tuzishore hanze, twinjize amafaranga mvamakungu. Turashimira rero abenegihugu bo mu ntara ya Butanyerera, bari ku kivi bimwe bidasanzwe. Twongere tubashimire kubona mwarateye iteka igiterwa c'ivoka ngaha mu Burundi. Dusaba nyenicubahiro ko ubushikiranganji bubijejwe ko bwodufasha kugira ngo vy'ukuri bigende neza, kuko ubundi aho turabona harimwo agahaze. None rero, nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, nitwohingishanya kubamenyesha yuko turi no mu bindi bikorwa vy'iterambere, na cane cane mu gusubiza akanovera inosi yacu mu kurima ibiterwa mbumbarugo, mbere ndetse no mu kurima ibiterwa njabukamazi, na cane cane umugambi twatanguje udasanzwe wo guteza imbere ibiterwa vy'imboga, ibirungo hamwe n'amashurwe, kugira ngo tubishore hanze bishobore kuzana amafaranga mvamakungu. Kandi turafise umugwi w'Abatanzaniya uri ngaha mu gihugu, ngaha mu ntara ya Butanyerera, bariko baratuvyara, kuko twavyabuye aho mu gihugu kibanyi. Ni ibintu tuzobona yuko bizogirira akamaro abenegihugu bo mu ntara ya Butanyerera, mbere abenegihugu bo mu gihugu cose. Nyenicubahiro, aha murahazi ni wanyu, kandi turabemereye ko turi inyuma zanyu, turabashigikiye mu migambi yose muriko murarangura. Muvuga rimwe tukumva gatanu, kandi ngaha tubivuge ngaha nta buryarya burimwo. Mbere ndetse muzobibona mu minsi iza, mbere muzobibona no mu matora twimirije.